Ndiyamthanda umuntu andijikele, ngabe wenze njani xa ndithandana nawe? Uzizwa kanjani? Sendilimele, ndingalimele, ndakwenza mina ndisazi isono sami, wangishiyelani. Molweni njebe zam. Hi guys, kumnyama guys, kumnyama. Let me try to get my daughter's phone because andizokwazi uyolayita. Ilight yam it's too bright and mna ndine-problem yamehlo. Ndiyabuya. Dilale chomi. Dilale. Chomi man. Semnyameni. Mabangandiboni. Hayi ndiyalala ngokuqha ndifuna ulala ndibukele kaloku ngabantu bam. Ndiyalala kumnyama. Ndiyalala. Ewe ndifuna unixelela izindaba qha ndiyabona uba ndizohlulakala sebusuku. And andizolayita. Nesigaxa sendaba. Zesigaxa sendaba. Okay, asoze ufuna ulala bukela ngabantu bam. Oh, bantu bam. Batlawurubala zano zam sebusuku. Niyabona ngenxa nolayita nina nifuna ndilayite. Bendicimba ndizolayita qha ndiyabona ndizokwazi. Soze ndiphinde ndozele after live and then nibe nina nilele. So which means anikho fair. Ndihlala apha emnyameni nindibona kube mfiliba. Makube mfiliba chomi zam. Akho nto ibitheni. Makube mfiliba. Ndizozisokolisa. Funeke nindibone ningandiboni. Yebo. Ndiboneni ningandiboni. I don't have time for lento. Ndiboneni ningandiboni. Asoze kaloku nindibone mna 24/7 ngoba kutheni? Nindibone 24/7. Ungathi ngoninityele something asoze. Ngisebenzisa i-Android. Intoni le nto? Kuthiwa uveze phela kumnyama. Bethunana niyandiqala. Ndiveza ntoni? Hayi, ndiveza ntoni? Abanye ke bagada abantwana ke bona ke shame. Abanye it's not like abalelanga because abafuna ulala. Ama-girls athi mama ndifuna uncanca apha. Abanye ke apha kulo live ndiyabazi. Umuntu ugada umntana it's not like akalelanga kuba ethanda. Usisi uthi hello Ntombo undizise apha emhlabeni. Hayi chomi yam ndiyakwazi uyancancisa ko. Usisi ubhokile uphakame enyawo. Hayi chomi zam uyabona unita ufana watyhuti wamhle ningampliti. Uyancancisa. Ulayitile na because umntana funeka ebone ibele. Mna khona ndizayilayitela. Mandibone lizisizi bangani ndisebenzisa into la phone. La phone kamntanam. And funeka bangandiboni mana abantu bam sometimes. Funeka ndibonwe oko. Mandingabonwa oko otherwise bendikroba nje papa yindiyalala mna. Ndiyalala bethunani. Baby, I will lala this time. Hayi ndiyalala sithando sam, don't worry.
Ndiyalala sizihlalisa abantu abagade abantwana kaloku asincancisi. Siyalala ngoku. Siyalala thina base-spring chicken ngoku. Spring chicken. Kuyarobala. Uyaqonda? Siyalala. Hayi bo. Taka Oros uthini ngoku? Thini ngoku? Enkosi. Enkosi. Baba yini manilale man. Danko. Forever mna yabo wena i-type yam wena. Hayi babuze nyani because umoya wami mhle wogqitha umntu lapha ku-TikTok. I'm the coolest apha ku-TikTok. Yabo suba mindele wena. Ndaphangela ngomso tshomi yam. Itlo ubonana ngomso. Uze nomntanam. And yamthanda yazi umntana uyakuhambilisha tshomi akakulalisi. Uyakuhambilisha nomntana umshiye noba kuphaka ummani. No problem. Amfida yonke into. Samfida kwanto I don't care uba unangaphi. Good night, Simmer. Good night. Hayi bo into yokudla umntana kaloku ngamabele yaboncancisa nentontoni. Kutheni ngoku? Into zenu bethu unana seniqalile ngoku baba yini. Hayi asoze ulele I disagree. Wena uhlele into lexesha wena wonke. Kuba ke mna ndiyafika bendivrawusha bendihamba esitratweni. Sandofika ngisandohlamba. So umbuzo wam wena uhlelele ntoni ngusisi ukuthenxe? Ukuthenxe usisi. Uthi uzosimele i-competition yantoni? Kwi-competition yantoni? Kwi-competition yantoni? You guys kusebusuku anuzibe nilayita mna. And ndiyolala. Competition yantoni? Yantoni lo competition thetha ngayo? Ngeyobuhle because ayike ndimhleke ebuhleni ndimile kakuhle. Yabo yilo competition ba yobuhle. Yomile kahle ngigqabile ngu-1 apho ndiyayiwina. Zinto zami ezo. Ubuhle umile kahle hayi suka kaloku. Ndimlowo awunibuzi. Hayi khanisiyeke isibura ngoba kuyalalwa. Baba yini kusebusuku. But ndiyandithepha nescreen namhlanje. Hayi man khalime ndinishiye man. Anindincenganga niyazicacisa. Anindincenganga. Hayi baba yini. Kanti mna benza nishwaqela ngokomnyozeli babengozeli. You understand? Omnye whatever. Uba bedrive kamandi yabo. But ke ngoku xa ninondenza ngolu hlobo hayi. Ndiyahamba mna. Because mna ndiyayazi nelam ilizwi mna noba libi ngathi kuthetha indoda. Umuntu uyawuvuthelekeka ngo. Alale kakuhle. Umuntu alale kakuhle. You understand? And hayi ndizolayita ndizohlala apha emnyameni. Yabo ndiyozela kamandi ave ndicimele qha ningandibukela uba niyafuna kongxaki. Ndandibukela ndiyazazi uba ndimhle noba kumnyama. Othi ndiyaxoka makathi ngokathi hayi lasipho uyaxoka umbi. Ndimhle noba kuthiwa kumnyama sana lam. Ndimhle ukufa noba kuthiwa kumnyama. Uba uthetha ngama uthetha ngentombi ehle ukufa. Yebo it does not matter uba kwenzeka ntoni. And ndinuka kamandi ke sana. Ndimhle ndinuka kamandi. Yo ay. Akulalwa apha eKapa. Akulalwa eKapa guys. Hello langelihle hello. Mama sa request abani nifuna uthini ngone ufuna uthetha ntoni? Njengoba sene request kanga. Nithethe izinto ezinkulu kaloku nina xa nithandayo. Thethe into enkulu. Ndiyozela man.
Bengicuma zanibalisela something nihlekise qha. Kulate ndi-right unjani? Kulate for uba ndinibalisele le nto navele niphuphe nicinge izinto bendizithetha, uyabo? Mna mos ndinalaa talente yohlala apha engqondweni emntwini, yabo? Italente. Zawuhlala apha engqondweni zenu ngoku. Good night nithi. Good night chomi yam. Hayi sebusuka lo, ndiyaphuma ngomna. Ndiyaphuma ngehonzani. Ngomso ndikhona into endifuna unixela yona. Khona ndifuna unixela yona ngomso chomi zam. Bhabhayini bendingahlelanga, yabo? Bhabhayini ke, ndiyanithanda ke sana.